aljana kura video men na sala na ustaju ahmadu jenala kumala wole kan ma franka a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. La paix et réconciliation jama ke ana musulu ntending aldoho alding alkumtanyo Mustafa Sisa wane ana futa hal konton barinya contrôle muslimi ya contrôle tignita ya contrôle men sumo kadina be khalsharin hasiya contrôle beti ni hakim go mai se radio soto na hafo ni hala mutaqlibi se radio soto mbolo contrôle sila altrimen be jenda sahala reso so yin kono bafla yen ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hal konto jenala wala hada men kan abena la kumala adultère la ma ko adultère jeno le bataje kamar ngame imasi abe masilandim petege bari na ustad ahmad jenala kumala wodo le ka conséquence même pas là bari safare ko sunkaro le fanande sila alhamdulillah al musunkar bayin hanjato kendea a hatra mediate kendea to ha jata kendea fanande mangano wala ha aban kendola hajar taitan kendola parce que serum ni mo dul ha sunkaro indamta han someni menjan tambi sunkaro mansi nyabala mo du bata isara ibata ha dulato bibe la banda jamenna almu ya falima almu abada bada belo soniari ya hantani tajam fani honna na be entarla lume ahataram be sila kendo to almu kanan tarasila ko margalu na ustaju anata kuma wal hadayen kan nata kuma kan ayna me ahkumo men foje aben be concerné la be société de be concerné foni ke men na imaginal janaje nyingi bo étage men na me konti fo parce que ma konti bar étage ken tanga do bele tanga ken kan na miroto o sabo bota monto ila foroto ngamen me mbolo folalien me a confirmer no bar même meta men fota mbolo folalien wala hakem be kuma la kan parce que akolu be kirine kene muso maso du ngon honna sentano men bije wala hayin sabu kamar ngay ka ala baringa le mu fa koto le mu wole hana ta tarabun kono anala dimbaya be kutoje donc be kula jenola wo kono la kamar ngay mbutu ngalo wo dono lata ko abota fenêtre la ala bo fenêtre la be sajale ni haja bi isabala atfanga beta bo bari hamuta ala ko kana jolong bar ni mo hobe den ne ate sembo se bunyale hatara afanga beta décider ko fa ha fam fa parce que isa jele na ha image sa abi saban na nyine bulula ha atata boy bulula a jolonta dugo ki ko ni mangi mo jolonta ahasaya dam ni afolo menti e hatara ko jeno e hatara bo silule kam afla no ko beta fam fa o kito be ala le bulula parce que ala termu ya fama soti atrese no hadinya bema ben tersa fo le don sila do bije nimbo ko fakata woto amanke sila kendeti woto bi membe kedini na sateli be kono bi na dulal tambe jango jang ini mohomi ni mo le te bari musunte ibitanke mi bitanke le te bari kente ibita musu le te bari musunte ni haje be hi musuta be musule mo musuti ni haje be sigita keku ikile mo iketi sentano se majam fanyadi ahmad nata wole dolu kan alihi turmalon na ustaju bala ala ko parce que bumbale be kirin na société le kono men man découvrir mais men be gulolu to donc bari salon gullo mais moko yalo kono la bar altala ya wonya be bela la bele ki ba kele kenato la altala nya bila ni wala hakeni moko sidanta alanya ku kurmo isi so bo ala parce que isa fole tata ke so ho so to asikiene kanya bila le donc c'est une histoire fana mais qui men na hiban fani ya foma muso men anata muso le kan jeno buloma ko fa ha godo di muso ma muso ina compte filo kama muso na ta son muso la son a courir kan parce que goleya ba kan compte filo bala ngame muso ko kenye ka hada ta hon ke wulta hada be ta hon hadulal be ta ko ka hambi ka hada ta hon faida ke haji dula ko dula fo iyo ko mba fele ha balando ke alko altala men je nyamenna ke hafa hafo halo hafo altala mo hoybe fuito altala nyabi lale anata kishi muso yimma aketa yen kunna diyati woton salon hafo mbe ku fusila gullo to altala be sedi yarne na gullo be barola
ngantul malu ustadio aymella abema ustadio ahmadu cheikh sirim bamba jabila abema fola yin koto kamar ngay men na ha ibo finetre laten afanan anata yin de do kan ala ko hakili dim bema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ustadio ahmadu bismillah. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'd. Ngajalan badia karanta ba jama be konton nata ngana dunni sifa video la ko to membe tamba kan reso so kan video jama moti e kabare men muta fiyanya la bon kono anin abadi ngena muso awa ko la ka abadi bari asutu ya men na wala mu atata anata tala muso tata yishine ngam famille miti tata ina la bon kono ha tarje anala muso e fiyanya la je awa wala malo manna kun kenyento ngame ko koto nyin ni muso nyin ibete beta ba pour ka kana fan fayi tasila kana fan jolon itasila bara fayda alman na keti wala ke ha ito itasi jamba nyin na hijolon dugo ya mota ko be kata bara fayda asembo bunyati bulu ke orofotta habo itasi jamba nyin na dek itasi nga jande bete ke fananno tanni lulu kolom itasi tanni lulu kolom dek tanni lulu kolom naman siya wati hituno na hijolon dugo mbaadi ngelo dino atayna tala pura hamole kisi fam fahoma hamole kisi nyohon fahoma hamole kisi hasidiyama hamole kisi honnantiyama hamole kisi anyohone na aflo dum ni diyala hamole kisi jamfama hamole kisi boyin kandiroma hamole kisi tonyigiroma awa hamole kisi genoma awa dino nata hamole kisi jalambatoma hamole kisi kuwoku namandi halmadi nyala jam amandi halmadi nyala sini dino nata la mole kisi bema bari ninta kundi man dino lo ete memene be ete man dino lo asken ko dino anatal dor hamol toro parce que dino dun tammo na ni diya ko bel tema dino famman lafi mo hani diya kuke adun dino laftal mo hani diya kuke ban ni diya me ngalon ko asi jarabi jang dunya jang ahi jarabi fana algiyama ahi halgi algiyama dino man lafi di diya naam dino na tale puru hamoholu tanga kula me ngalon ko askala mohoyen mantoroti jang asike halagota jamulul sin dino na tala moltango kula hadum mo woni wultima badingelo wala sa dino ko muso ninke ke jamfa jahonna bani ya mo hodo le sa ko dino ha golele wala muso ninke fanna suti ya jahonna ko tanala mo woti bayda fu nyalawo iyo awa ite ha ko yin fahamo nya parce mun dino kuma ta kenya mena dino fana me masansandi imolo bar waddo ho me salon ne fana bay bandindoro faki na dino ko nye ko harabale sufu worule be sigenoke munna dino ha fo nyele ko nyasi genoke bulo sake singe sake awa da sake iko me sigenoke le nyato fana sake wala mu madaranieti bari bulo nya sinye wala si ha asi adangama wala dino ko be sake abele ki iko de be kila haifa kila ko bulo dun nam kero munti ko mutaro da dun ta ha geno ko mofo nya dun da ha fello ke shin dun da ta haji nol be hanyin ke asal ba mum wala mo adangati
asala ba wala ma wala sa dino ko yimbe se geno kede ata men ba mira ko ini musola kafnyo ya ko tanante ini musola tu bun ko na leso bula ko tanante dino ka en ki su fo be se geno ke dino ba do foy e ko mu wala jam fala de madi awa gelo alanga ko de sumungan ke me nga fa la jole itasi la ten geno ko la adala subhanahu wa ta'ala kila ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin ko kila ka wondo ke asa mu'minun nafa parce que kila bele ko ayi kuma le kuma nya kila bele ko kila mol kawani la mol kawani fa ya kala kila ko nafa dalaki adala kila ko kawondo ke mu'minun la bonna fala kila man zanta da har kila man tol bayine kawondo ke wado be fa salo na jasi te kawonda ko yi fan fayda amai karnin yin nin ya mai nafa ise so be wolele kan den nafa ki kam bari abe dol nafa kanne wala hado hole wala sa yimo liye bage misili mo onti yeme mu parfait barje ala so se konti la koto bunda jalu ite kilimilori imbe ala so bunda jalu wonta kunna dia ta man sedoti ma fa mo se keno parfait le mala me ku kuruke wo mo te keri bari ka ikitara de sa kan taraka bunda kilinga ni itara sa kan taraka etubi bari te bunda wanda mislima wanda yani laban wanda ta man sedi nyimat mbani wala kila sallallahu alaihi wasallam ko muso hi banyimma ke hi banyimma ala fere bum ko ni muso doro mo fishinti je fita ni muso doro kila ko kaliban ngoma alkanaki parce que nin kele siya wala geno siya de wati jama doho ni akotolo muso tema wati jama hana fan koto do fani doho muso tema mun ne fertele ha fere tana fishin de kari nam minari ya ndantije de barna muso beji ni ada muso fa dinge bawol ba dinga do fande mo ya fi ko fi kalama hasi geno kewlu nyala wolda kalama kari nam mina intije yo bari nke beji wala geno si yako wala geno o fanga ta wala ke beji o doron beji muso fa doron beji ido ho ata do ko mo doron beji o se kara kilin kara wala kar sabaki ite bato o fanan bato janna dingrado la geno siata de dingrado lo ni ageno ni geno kenya siwa imbe siarende har fa do fa min nalen kene mata doron ha fa do hola baro no lo munyinti ala musola wala kotolo baro no lo munyinti musola ko nga sutura wala fa tamida siala de ni ko jar ni mo hol be hi fan fa ko nga afan fa nyamen fan fa la bi siala de wala ni jaribita jarbi la bi siala de ka gullin kan ana fota mele kunna bisiyala de baadi ngelu kila alayhi salatu wassalam anim femban nan kan nan khaironte wala kila sallallahu alaihi wasallam wal masila nyinna yani hadum muso kan memu wandi musoti ha fere afeyi e wandi muso ida don bon ko kila sallallahu alaihi wasallam amol masila le betege kila hamu fa sallallahu alaihi wasallam ako iyyakum wadkhul ala nisa kila kumbal masilanna iyyakum yan tahdhir hamol masilan kumbal masilanna ad-dukhul hadun wad-dukhul hadun ala nisa musoka muso kila kabi masilan ko hadu muso ko hadu musoka muso don mon kono kila kala kanaki agoba se fa innahu ko kunya mu inti ma khalla rajulun bi mara'atin إلا كان شيطان ثالثهما وما خلى رجل بمرأة إلا كان شيطان ثالثهما كيلا كوموس كينا من نثير مسوكا بونكونا إدرون مسو درون أدرون كو شيطان سكي سبا نيوهات بعدين على سحا درون إلو انت مسو مسوكا إمان دمجين ترجي إمان موترجي إدرون أنا درون ميرو ميسي تك وميرسي واسي مسو تك badin sen tara semu dala bunya memma saje wolse yani wolse dante wolse na do kan kuwa masalan banin musu ke hay hamme muso hi hamme mum be su mum musu roti no mutugo ya aba hijabu ni membe jombo wala men sen dala semu bunya ta memma
fa ebe ferra muso ga munna doron fonninke fentala fentila albe farin do sa hamme ala halo e doron adoron dimme geni di finti asa hamme bar sendaro se mo se bunya memma walsta hadoma o me bayo ولا كلا كانك مهم كلا أدلك وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين يمون ما بالتي فيا في الحق كما كم من فني جنتين نيمو بسولة تجا ni kila mai fonyi nun talon awa kila nemo adola munyint o ma yantaqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha adala kame kuma ni diyala fo wahyu men fatantala kila ala kuma kan namu kala kanaki ako bagi nal ferta muso kan bunda doron ko shaytano sika saban nyohot umunna asalto su nyohoma alto su nyohoma hado alto su nyohoma doron awa kila sallallahu alaihi wasallam de be kila sallallahu alaihi wasallam ha kuma kan anyin fo ansari do bije wala da kila nyininka sallallahu alaihi wasallam ako ida kila ako afara'aita alhamwa ko a kila idun ga fara jadi kara haratar muso bari masudun namu wala ke bari masudun namu kila ko wal hamwa yani kila ko alhamwa almaut kila ko bari wa musa yalati paske kila sallallahu alaihi wasallam ko alhamwa bimana almaut sayala mot niyama alhamwa wala mu mawati menga sudu kila ke badi masudu wala muso badi masudu eko anime mu na hakilin fa hakilindi wala anime mu fa hakilindi wala anime mu na hakilindi awa wala mu alhamwa awa ani afandin lu wonya yimbe molati muso fana wonya muso fana badi masudu wala mu alhamwa kila ko musayalat awa kase wajibi ya nyamendi molihi fanjam fa sayala asa wajibi ale ko molihi fanjam fa nyin ko nyinna wala mo hafere muso fi bunna haratara akete ni mo holati itata la musolati ya fira fi bunna je wala akete ike bari ngati ya fira fi bunna je dino ho le tonne dino hamul masilawo ko la kaka nake ko paske ko munna ako nyimun ka wajibi linganji fanjam fa kola e ko sem fanjam fa sala jamende wala kila ko alhamwa almaut wallu ako nyin wala mahadum so badin kan wala hadun ke badin kan muso hadun ke badin wala ke hadun abadin na muso kan kila ko abele ko saya o munti bi mana sa mola di ta sayama iyo kila sallallahu alaihi wasallam depuis an sore hayin fayim ako alhamwa kila ko alhamwa maut ko baringe salib wala ke yin soto kayin ndendo a baringe na musola kanden geno dun tete abonya ba ni muso wanda dun ko ke barin nimo wala mu idun to aka wonya faida dul fambi fayim nyalto mo fango tali ni moy bunda sina da ko sina da nyori ni mo ka ke mun na jam muso sa kere ke sa ke muso ko ni mo holom hanu fo dol fambi fay bulo fan sella muso dingira doluma hawalu ko ni mo holom hanu muso do fambi bulo sile ini ike doho dingira doma kini mo holom hawalu wonin kumol de kilenti de semen fo nyawonye ifele nungurinde bari fate ifele fongorinde bari ifele kelentende bari ifele fongorintende woni wolde kilenti iso nyorle ha nyor hibulo sinyo homma isi adu fa sinyo wala dingira me ngalo ko ha ifansa isalo ne jat ko yulu hari boto johoma le fula imesila nyoho nyabutu hijabun titema ni le fulo fetra bunda hijabu metano de parce que ibulo sike nyoho dingira doluma anibe ko ngandol fala nyohonye wala mo ni ho kuma kan siwa so muso kuma kan siwa so kila abulo sila nyoho o dingira abulo sila nyoho dingira siwa ulma ni le no fetra bunda billahi wallahi ni o me ko kela nyohon gerigero ni me stadio tara gerigero me kedi muso tema
ninga fayda kanna kede muso babi de keba mirala wonda tolti mo wutugo wala sa wala hakilu ni moya to de kila ko muso idi ike barin do ha fuye nyaagi kila ko saya la moti kefana ini ikoto ibarin na muso ha fuye nyaagi kila ko saya la moti saya mu jonye ati mo silimo kendol babi malon tijebi malo botale wala sa kila ha ansari lo jaba baringe yabar komalu kila kiba yabar kamuna komalu kila ko katuje komalu ko ni limani alam ko ni yemo moja amemolu ama limaniya mo limani to be samalle babi kudon ta molku isay tili yin fula si afula ni hadol ni mo je sa ko no aske ko infante dina ku fan kalama wata ba kalama ba ni malo wonta to ni limana bali har malo batu wala sa fuwala men limaniya ni limaniya ta lunna ka ibe fa lundo albi konti bola jahannamo ne arjanno bi konon din ina men baraje hanu alinga ala balon din ise malule kudo be si bawo kelle haratara hadiye wala sabu ni mo yaani fo mo la hakiltude fe man geno si na man kayinati fe man geno si na man geno nu hundinga si na man kayinati fe man geno nu hundinga si na man kayinati fe man geno nu hundinga si na man kayinati ni mo yaani sifanyu wala ni mo sa kuma nin kilin fula ke bari ngabi do fa be tulo fa be la kuma kan ni la ibe men kel nyaami ajeno tulo be ala meno hakki se kol men ke nyohona ni se ko be fo nyohoma fe niu iko ko lu fulo si la nyohoma ite fa meso joro fankal parce que mon iko kuma nya nyohonya ni ke ya ani bara nya ani ibara nya nyohon fi do fa mi je fa ninke te bun na ke fa ni muso na tarante bun na fa faida asken ye ba ka telefon ke fa de kiliya la ma fo me hoso subo dum kamba malo ke fa de me kiliya ko ndo le bijan ni muso le bijan ni ndo ma fo me hoso subo dum wala ba malo nke me kili sayinde ma fi ba sabore ni ho fi fo me borkan dala ba malo ko ni fo le kila ko karbe kili are ma fo me borko fan dala mo wala nga continuation wadi din kulle parce que ame silelenti je membe kisila parce que albali nebe la hafurinde adala khuliqa lil insanu dha'ifa ninke ni muso ferte bunna albali nebe la hafurinde muso ninke hafere bunna nele be la hafurin teriya imi sotone nebulu nahi kilini diya kan doro imi fambo nabulu albali nebe la hafurin adala khuliqa lil insanu dha'ifa kun nele be la hafurin muso me sabarno kema sabarno muso mindo ni ferta hari man fere fam nebe la hafurin nele be la hafurin alinga hakiltu jan kendeke wala kila sallallahu alaihi wasallam ka hadum muso kan muso badi masutun kan wala hadum ke badi masutun kan hanku wata tambi alte kila ko musayalati wala man kabarin bula fan faalati wala mu kila ko nyandala han fanjam fawla sarahla ko mu wajibu lingam fanjam faw kola ko sen fanjam sayala nyamendi wala ma alhamwa wala hanake mana do yinti bi mana hadun muso badi maso wala ke badi masutun kan kabele ko saya parce que ako kunyamu inti ko wesebu hole dile hata ha saya yani hata ha dino fahoma sonne meto wala ke fan dino fan fahamo sonne meto wasa ya fululum imma ifan faha wala imma ako fan konskasi malona ko wake saya fan saboti waldum dino afa sonne meto o ma woto hadum musokan wani musokan ko ku dan sirlin balam asemo fan tahale hibula masibu kuluto ulum fan fahoti pake mola ko ina sonia betege mola ko ina sonia betege tata la musolomu wala na musolo bani ndo hole bije inke do hole mu mola ko ina sonia betege imagine naku wanyar se menku fan fawol so bulol kon men se mel betege ma fo men me mal bal malobe fari mel la li mara mel do va na ko ketibulu fan fawol se bulé kon ase mol di fan fawol ma anin badin tete goni albala kul dron alin hakiltu de wala sabu sulala ko
ako fasirfu hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawaha ma tawalla yusmi aw yasim kini diyal sagi i yakiltu betege ikay ni diya ke fanku da masakete ne ni diya ko menke hoke nako sunyalo ke nako fanna nako womo ko nako geno ke nako kemenke yoke ibi fan sai ni diya ko buri ke kanoke ini diya soso ikani fanka kunda ko akatale mi ikani fanka ikana ke kunda katale mi da masakete kuwa ikanoke de nako ko kudo ga fakon dokela ni diya soso ko bay ko ni diya menje ko mo honen man ni diya yinki fan kunna masaketi fasi fa wala ngaibe wala muyinti ba ni tay ni diya ko ku fay ka ke bakela nani mi de ma sen ngaibo soto jelundo wala sa soto jelundo yinda jana kewlet heto itash mu mele he fanjolo nare ha geno ke wojudu wala sahade fan fo fanan to gonda saatu amma fan halake dunya ni lahira wala sa kila ko kon kan fere musolu kumma al hakil tunto de ala hakiltude melta mallo abe asena londe atan se dugundi la de melta mallo asena londe mel bakan ibakan ande londi ka kolbe bendi suturo be kere asena londe ala hakiltu ala halbori mundaji ma badil men sumuna aljanna insha Allah ngese men fo be kenje ke alinga hakiltu alinga hakiltu ne dia semo bunyari mi betegede telephone kono wa tele kono ba felli be keri mebe mol ni dial mahamma hande betege na ni dial de le jare abil mahamma hankande ni kunum mo holije konko be keri o bese do wahal man ni diya kullale bari bi konol be farin fatil be farin amemo kili fiska namen ke ni diya kullati kilo alinga hakiltu betege musul alinga hakiltu betege yo ni ke ko kamal lafi ahani mohamen jeji ikumma wati me atentiji kana soso abi ibur kan kudulama men haditela hadiyatela hadidin dinga fana hada ado hokken dinga inda musomin nike ko insawi nin kime sin musomin naka abadin doye ko abadin do musuma ko mallafi enan ke ya tentiji afahamu abibor kal balalama abibor kan masibolama min ngal ko na asottaji antila fula antala fula isi akilto din girayinto faki haraman ta halon ngai bi bala mu wuti ita ne mo ofisi man genoke fi badin na muso ita ne mo ofisi man genoke fi badin yake ngai bolati de harata mallo ngai bi bala mu fanfawlo moti de wasa fanfawo sabu de wala kila ko alhamwa almaut ko sayalam ke badi masutungo wala muso badi masutungo mo men o geno kila ko sayalam woti ase moldi sayalama o malo me ko mo ko singa se moldi sayalama wala hadino fa hason no meto sole kede paga geno daga la munyindi e geno ke hake hana fu fay badinge lan muso wala badinge ake daga la moti mungo be sabu fero ha fere diga to dingira kili muso be kenya be fongola pagi ni shentano wulta kila wala shentano wulta muso la ase manier la bula kon woni manier ne betala hataha han fon keme na sabar no budu abulu asi muso nyima isa ya sige geno parce que e ko ji ni nani woyo benta muso budu al shakewol ni shentano fatala asi anin ke dorme bunna ka ani ke dorme bunna imagine ke quotation number wala sine ake bading e dolu ko ake do sifa example ani menga sudu badin yala na kili fa kili sifalu ano bunna sentano bada fa gulo ko sine yana simani asigini wulo lo bulala asigini wulo asolo bulala ani manyere ni fudingira fate dingira la bol na asila la nyante asisi signante asilo lo nyante asitama nyante asikuma nyante nyimunna pour hakeji solobo na ke solobo buto ninke habulo la kan doron e bolma ko jini nani wo yobenta wala dum shendano ma sembo solo muso ba shendano sembo solo kema
ke falanse ila ala nyante asisi asi nyante asilo alo nyante asitama tama nyante asikuma kuma nyante sintala wala sembo sutato ha muso fana na mile jawki ni muso fana mile to doron na ha bulola muso kan wala muso tala bulola kan doron abanda jini nan ne woyo benta e mo masibolti de mun bimbe sabga fero dula kili mun bimbe sabga hatta dula kili wala hasab wala fumo le hakil to dingira kilin ko into de hari tata la hafoye kota ko musubiji musubiji fero hatta haje ma fode ko ita je ler kili wonya bitare o ler fla bitare ne mo fode ba ko tatu muskum maje wala muso hafa do muso yen ko tatu ke kum maje bandan je shi tabiro kan je wotumo halmani se bare ko subo ni molo ni ke ni o foye ite kanake ya fita me ite shentano famo ite shentano folol famo me mal ko taji ite shentano folol ni jarabita wala ba fole ko mawo ngabula fayda nkata ha nke la fongo ke otumo fayda nyin tambiti tema wala ba fola ngando ngondo nkata musuku ma fayda tambiti wala ba fola jonne jarabi talente e kana sonde ni to ma faham ita faham e kana ke suboti ni to bati fange suboti te kana fange suboti de take ni jarabi taji ni jarabo hi sodoji ita hoji ni fay wala mo badin no ala mun de mala han sutura ala mun de mala han sutura ku kan memmu kuti memmu ngaybe koti ba kan to fanande alamun bulata junna alamun de ma alamun suturala alamun na mohya benda alamun na mohya benda alamun na badinya sabatila alamun na dino sabatila alamun na dino sabatila alamun na dino sabatila alamun la banya nyima dilan bema alamun la banya nyima dilan bema wulula fa menta ta alamun ne man hafara kele mele baludu fa am simani jare kenda dili bema awa hanyo hon kano le siyan nyon kano dun tema a honnenti abon sonde me alma tala hoki a honnenti yani hasidi abon sonde me kon alma tala hoki ngana kem hokan nimme ngake ngalmun kishire masibo ni le ferolma insha Allah fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh